Абар хышықәсоуп анапынҵа ҷыдақәа рцентр ас еиԥш иҟоу атурнир мҩаԥнагоижьҭеи. Уажәтәи аицлабрақәа ирылахәын аа-командак. Дара иаадырԥшыр акәын еиуеиԥшым абџьар хкқәа рхы ишадырхәо. Убри аан аӡбаҩцәа ирырҭоз адҵақәа еиуеиԥшымызт. Едуард Нерсисиан игәалашәара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз атурнир ахь ааԥхьара змаз аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рымҩаԥгара азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа рзы кыр шаҵанакуа атәы, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы акәзар ишҿырԥшыгоу. Едуард Нерсисиан ибзианы ижәдыруеит, аҳәынҭқарра аҳәаа ахьчараҿы ихы ақәиҵеит, абри ихьӡ рхамышҭӡакәа акашәара амаиор азыҳәан иҩызцәа иаԥшьыргаз атурнир абыс адгылара аҭаны иахьа хынтә имҩаԥысуеит, сгәы иаанагоит, ари аҵак ду амоуп, иазҳауа аҿар рзыҳәангьы ҿырԥшыганы иҟалоит абас иара еиԥш иҟоу аҷкәынцәа рыхьӡ. Аԥыза-министр иҳәеит, анапынҵа ҷыдақәа рцентр аҿы аус зуа иазыҟаҵоу аруаа шракәу, урҭ рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа шынарыгӡо. Русура ахә ҳаракны ишьоу иҳәеит, аҳәынҭқарра аганахьала адгылара еснагь ишроуа атәы. Анапынҵа ҷыдақәа рцентр аҿы аус зуа ирдыруеит рзанааҭ ашәарҭара шацу, рҭаацәа лассы-лассы ишырымбо, иҟоуп аԥсра абла ианҭаԥшуагьы. Дара зегьы ҭаацәак еиԥш еизыҟоуп, рҩызцәа рҭахара рхатә гәырҩак еиԥш ирыдыркылоит. Убас Едуард Нерсисиан иҭахарагьы гәырҩа ӷәӷәаны ирзыҟалеит. Уи ихьӡ акамыршәразы ас еиԥш иҟоу атурнир аиҿкаара аԥшьган. Ҳҩыза ҷкәын, подполковник Нерсисиан Едуард Рафикович. Ихьӡ ахоуп, ихьӡала есышықәса ҳаизоит, иахьа ахԥатәи ашықәсоуп. Ҳаԥхьаҟагьы ҳгәы иҭоуп имҩаԥаҳгаларцы. Акоманда актәи аҭыԥ нызкылаз ироуеит кубок. 10 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз атурнир аихшьаалақәа рыла ҩышықәса раԥхьа еиԥш уажәгьы аиааира ргеит анапынҵа ҷыдақәа рцентр аусзуҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рената Шьакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.